كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وإن تساوى العملان اجتمعا وفعل أحدهما فاستمعا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха 244-гӀа байт ю вай. وإن تساوى العملان اجتمعا وفعل إحداهما فاستمعا. Нагахь санна ши Ӏамал цхьабосса ялахь, цхьаьна кхета и шиъ. وفعل إحداهما فاستمعا. Цаьршиннах цхьаъ ярца ладогӀа. То есть فاستمع аьлла ду, алиф тӀедалийна ду. يعني إن تساوى العملان اجتمعا وفعل إحداهما فيكفي ذلك. Ши Ӏамал цхьабосса хилчи, цхьаьна кхета, царах цхьаъ йичи кхачам хуьлу. في هذا البيت إشارة إلى قاعدة يسميها العلماء. ХӀокху байтехь ишар ю бакъонна, Ӏелимнаха шен цӀе йоккхуш йолу къаӀида تداخل العبادات. تداخل العبادات. То есть Ӏибадаташ уьш чуччадар. Цара смешивать ца дар боху санна. ويعبرون عنها بقولهم. Иштта цара шайн дашца олу эцу бакъонах лаьцна: إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد. Ши Ӏибадат цхьана видера долуш долу, цхьа вид йолуш долу ши Ӏибадат иштта цхьаьна кхетчи, وكان المقصود واحدا, церан Ӏалашо цхьаъ хилчи эцу Ӏибадатах, تداخلت, и шиъ, цара и шиъ цхьацца, и шиъ чуччахула. Чуччадоьду и шиъ, тӀаккха и ши Ӏибадат цхьаьна дӀаэло и шиъ. وجاز الاكتفاء بفعل واحد. Цхьа Ӏибадат дарца кхачам хуьлу цхьаъ дарца. وجاز الاكتفاء, кхачам хуьлу или мега بفعل واحد, цхьаъ дарца. ونقول, вай олу, من فضل الله تعالى, АллахӀ Делан къинхетамах, цуьнан дозаллах, дикаллах ду, أن الإنسان قد يعمل عبادة واحدة, адамо цхьа Ӏибадат до, وينوي بها أكثر من عبادة, и цхьана Ӏибадатца масийтта Ӏибадат ният дага а лоцу цо, ويؤجر على الجميع, масса а цо дагалаьцна долчу Ӏибадатан ял а хуьлу цунна. Иза доккха АллахӀан къинхетам бу. ولكن هذا له شروط يأتي الإشارة لها. تأتي الإشارة لها, эр ду. Цунна бехкамаш бу, цунна и бехкамаш ишар яр схьадогӀур ду вай. ولهذا أمثلة عديدة. ХӀинца цунна масийтта масал ду. Масалан, ши Ӏибадат цхьана агӀор, цхьана кепара долуша, Ӏалашо цхьаъ йолуша, цхьаъ царах дича кхачам хуьлуш. ومنها, хӀинца цу масалшах ду: إنسان وجب عليه الوضوء. Стаг ламаз эцар важиб ду цунна, масалан. بسبب عدة نواقض. Масийтта ламаз дохош долу хӀума бахьана долуш. То есть, вижина висна иза, тӀаккха дегӀан хӀаваъ арадаьлла цунна, бехке маттах куьг кхетта цунна. Массо а агӀор, масалан, кхо-диъ бахьана ду-кх цунна ламаз дохаран. فحينها وضوء واحد يكفي عن الجميع. ХӀинца цо цхьа ламаз эцчхьана, эцу массарах кхачам хуьлу цунна. Масалан, Ӏавратах куьг кхетарна отдельно ламаз оьцуш, дегӀара хӀаваъ арадаларна отдельно ламаз оьцуш, тӀаккха вижина висарна отдельно ламаз оьцуш, иштта дац, эцу массо а бахьана цхьа ламаз эцчхьана кхачам бу. ШолгӀа масал: نوى بغسله غسل الجمعة وغسل الجنابة. Масалан, рузбан дийнахьа лийчарца цо ният ди-кх, рузбан воьдуш лийча а, фарз лийчар тӀера даккха а. Цхьана лийчарца ши ният ди цо, أجزأه عن الجميع. Массо а кхачам хир бу. Масса Иза шиъ чулоцу. И боху: إن تساوى العملان اجتمعا وفعل إحداهما فاستمع. И боху ду-кх иза. КхоалгӀа масала: صلى المكلف ركعتين صلاة واحدة. Мукаллафо ши ракаӀат дина. Ши ракаӀатца цхьа ламаз дина цо. ونوى بها السنة الراتبة, эцу шина ракаӀатца суннату ратиба, то есть фарз ламаз я хьалхара, я тӀаьхьара долуш долу суннат ди цо. وتحية المسجد, эцу шина ракаӀатца маьждиг чу валар хьурмат ламаз ният ди цо. فتقوم مقام الصلاتين. Шин ламаз метта хӀутту и цхьа ламаз. Масалан, маьждиг чу вели, делкъа ламазан азан дина хан яна, чу ваьлча, шен делкъа ламаз хьалхара суннат а, маьждиг чу валаран хьурмат а, ламаз шиъ а ният дагалеци-кх цо. И цхьа ламаз дарца шиъ а дича санна ял хуьлу цунна. ДоьалгӀаниг: كبر الإنسان للصلاة. Адамо ламазна такбир ди, الله أكبر. وقبل أن يشرع في الفاتحة عطس. Фатихьат деша дӀаволла валале, хьарчам туьйхи цо. فقال, цо эли: الحمد لله. ينوي به الفاتحة. ХӀинца الحمد لله аларца Фатихьат деша ният хили цунна, والحمد بعد العطس, тӀаккха хьарчам тоьхначул тӀаьхьа الحمد لله олуш хилар, иза а ният ди цо. فيجزئه ذلك, иза кхачам хир бу цунна. Шиъ а. تعدد السهو في الصلاة, масалан, ламазехь вицвелчи, маситта хӀума цунна вовшахкхетчи вицвала, يكفي فيه سجود واحد, цхьа сужуд дичи кхачам бу цунна. في الكفارات, масалан, каффараташкахь, حلف إنسان على يمين واحدة. Стаг дуй бии, стага цхьа дуй бии. وكررها عدة مرات. Иза юх-юха повторять ди цо иза. ولم يكفر عن الأولى. Ша и биъна болу дуй, и бохийчи, ша и бохийна болчу дуйх каффарат делла а вац иза. فتكفيه كفارة واحدة. Цхьа каффарат делчи кхачам хир бу цунна. Масалан, дуй бии цо, и дуй боха а би цо. Дуй бии цо, юха боха а би цо, цхьа каффарат лур ду цо. دليل القاعدة, хӀокху бакъонан тоьшалла, قد يستدل للقاعدة, хӀокху бакъонан тоьшаллин дало, даладо, بأدلة جواز القران في الحج. Хьаьж дечу хенахь къиран, то есть Ӏумрат, хьаьж цхьаьний дар. ومنها حديث عائشة أنها أهلت بعمرة. Цунах ду Ӏаишату, масалан, Ӏумрат дихкира, فقدمت, и тӀееара, хьаеара, ولم تطف بالبيت. То есть и къудум цунна хилчу хенахь, то есть иза Макка чу, иза КаӀбатан хьарам чу яьлчи, цо тӀаваф ца дира, حتى حاضت. То есть цо тӀаваф ца дира, цул тӀаьхьа хьайд деара цунна. فنسكت المناسك كلها. Ша долу Ӏибадаташ цо хьаьжехь деш долу манасикаш йира цо, Ӏаишато. وقد أهلت بالحج. Хьаьж дихкина дара цо. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم يوم النفر. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: يسعك طوافك لحجك وعمرتك. Кхачам бу хьан тӀаваф. Хьан хьаьжна, Ӏумратна. То есть цо дина долу цхьа тӀаваф кхачам бу хьаьж тӀера а, Ӏумрат тӀера а. Цхьана тӀавафца шиъ а хӀума чулеци цо. وفي رواية أنه صلى الله عليه وسلم قال لها, кхечу риваятехь аьлла, Элчано цуьнга элира: طوافك بالبيت وبين الصفا والمروة, ахь дина тӀаваф КаӀбат гондахь, иштта Сафа, Марват юкъахь хьо дӀасаехар а, саӀю дар а, يكفيك لحجتك وعمرتك, хьан хьаьжна а, хьан Ӏумрана а кхочуш ду хьуна. ففيه أن عائشة رضي الله عنها, хӀинца цуьнгахь болу пайда, ӀаӀишат, اكتفت بطوافها وسعيها عن الحج والعمرة. Ӏайшата кхачам бира цхьана тӀавафца, цхьана саӀюца, то есть цхьана бохург ду иза шен ворхӀ ду вай лууш дерг, кхузахь дуьйцуш дерг. То есть отдельно хьаьжжан, отдельно Ӏумратан тӀаваф ца деш, цхьа тӀавафца, цхьа саӀюца кхачам хилира хьаьжжа, Ӏумратах. واعلم أن إجزاء عبادة عن عبادة يعتبر، хӀинца хӀара далил ду. Цхьа Ӏибадат нагахь санна цхьана вид далахь, церан цхьа Ӏалашо ялахь, и шиъ цхьаьна кхеччи цхьаъ дарца вуьйш, цхьаъ дарца кхачам хуьлу аьлла. Цунна далил ду кхара. واعلم أن إجزاء عبادة عن عبادة يعتبر بقيود. Хаалахь, цхьа Ӏибадат вокху Ӏибадатах кхочуш хила, цунна шен бехкамаш бу. وهي, тӀаккха и хӀун бехкамаш бу? Дуьххьарниг, أن يتحد جنس العبادات. И Ӏибадат вид цхьаъ хила езаш ю. أي يكون من جنس واحد، أي يكون، или أي يكون من جنس واحد. То есть, и ши Ӏибадат хила деза من جنس واحد, цхьана вид, цхьа вид ю. كصلاتين أو صيامين, масалан, ши ламаз санна, ши марха санна, ونحو, иштта кхидӀа. فلا يتحد صوم مع صلاة. Масалан, ламаз мархий цхьаьний, и шиъ цхьаьна кхетар дац. Масалан, ас марха кхабарца ламаз дан ният хилийта саьчи. Цхьатера дац, хӀунда аьлча ламаз отдельный вид Ӏибада ю, поклонение. Пост отдельный вид поклонения ю. أن يتحد العمل, ша Ӏамал цхьаъ хилар ду. كصلاة ركعتين مع صلاة ركعتين. Масалан, ши ракаӀат дерг, ши ракаӀат долу ламаз, وغسل مع غسل, лийчар лийчарца, وطواف مع طواف, масалан, тӀаваф тӀавафца. فلا تصح صلاة جنازة مع صلاة فريضة مثلا. Масалан, докъа ламази, фард ламази шиъ кхочуш хир дац. لاختلاف العمل, хӀунда аьлча действий разный ю. Докъа ламази шен рукуӀ ца до, я сужуд ца до. Фард дечу хенахь рукуӀ до, сужуд до, шен кеп ю цунна. Так, Ӏамал, действий разница кхузахь. И разница хилчи, то же самое, цхьа Ӏибадат вокху Ӏибадатах кхочуш хир дац. ХӀора а ша-ша дан деза. КхоалгӀа дерг, ألا تكون كلا العبادتين مقصودة لذاتها. И шиъ и Ӏибадат ца хилар ду, хӀора а шен цхьа бахьана долуш, я хӀора а шен цхьа цель йолуш эр ду кхунна. فإن كان كلاهما مقصودة لذاتها, хӀора Ӏибадат шех цхьа Ӏалашо йолуш далахь, فلا تتداخل, или فلا تداخل, тӀаккха церан цхьаьнадар хир дац. وإن لم تكن إحداهما مقصودة لذاتها, нагахь санна цаьршиннах цхьаъ шен бахьана долуш Ӏалашо йолуш и дацахь, فإنها تتداخل, тӀаккха и шиъ цхьаьна догӀур ду. وهذه الشروط تتضح بالمثال. ХӀинца хӀара бехкамаш вай масалца билгалдер ду. دخل رجل المسجد فصلى تحية المسجد. Стаг маьждиг чу ваьлча, тахьиятул масджид ди цо. بنية تحية المسجد وبنية السنة الراتبة وسنة الوضوء. Ният царна дина цо иза, маьждиг чу валаран ламаз а, тӀаккха ратиба а, ламаз йицаран суннат а. И кхоъ дага а лаьцна. فجنس العبادات متحد وهو الصلاة. ХӀинца Ӏибадат видаш цхьаъ ю церан. Цхьа вид ю, иза ламаз ду. والعمل متحد. И шайн действий хуьлуш йолу цхьаъ ю, وهو ركعتان, иза ши ракаӀат ду. То есть маьждиг чу ваьлларг ши ракаӀат ду, делкъа ламаз хьалхара я тӀаьхьара муьлхха цхьа фарз тӀаьхьара я хьалхара деш хуьлийла иза, иза суннат ду, то есть ши ракаӀат ду. ТӀаккха ламаз эцаран деш дерг ши ракаӀат ду. Ӏамал а цхьаъ ю, Ӏибадат цхьаъ ду. وسنة الوضوء وتحية المسجد ليستا مقصودة لذاتها. ХӀинца ламаз эцаран суннат а, маьждиг чу ваьлча деш долу суннат а, именно шаьш шиъ цхьа цель яц и ши ламаз. بل المراد أداء الصلاة. Цуьнгахь муьлхха ахь ламаз дичхьана кхачам бу. لا صلاة بعينها, цхьа определённый ламаз доцуш. Ахь маьждиг чу ваьлча, масалан, духьа ламаз дичи кхачам бу цигахь. Ва и боху ду, ليست مقصودة لذاتها аьлча, то есть определённо тахьиятул масджид дан дезаш, и доцург дан йиш йоцуш дац цига. Ахьа духьа дичи кхачам хуьлу хьан, масалан, тахьиятул масджида. أما الراتبة فهي مقصودة لذاتها. Амма ратиба, то есть фарзаца доьзна долуш долу суннат, иза шен Ӏалашо йолуш ду, иза шен цхьа цель, то есть именно и ламаз вай деш ду. ХӀинца изай важай, хӀинца вай важа ламаз ши فتتداخل, уьш цхьаьна догӀу. ХӀунда аьлча шиъ а разный дац и шиъ. Шиъ а مقصودة لذاتها дац уьш. مثال آخر, кхин масал, تأخير الحاج طواف الزيارة حتى يخرج من مكة. تأخير الحاج طواف الزيارة حتى يخرج من مكة. Хьаж деш волчу паломнико цо тӀаьхьататтар, масалан, طواف الزيارة, Маккара араваллалц. فإنه يجزئ عن طواف الوداع. ХӀинца и طواف الزيارة, то есть и طواف القدوم хуьлийла иза, иза кхочуш хуьлу цунна, хӀинца и طواف الزيارة тӀаьхьатетти цо, хьан ма веа ца ди цо и طواف. Но делахь, ша Маккара араволчу хенахь дийр ду аьлла, и طواف цо дичи, Ӏадика йолу طواфах кхачам хуьлу цунна. ХӀунда аьлча فالجنس واحد. И вид поклонения цхьаъ ю, цхьа вид ю, وهو الطواف. والعمل متحد или متحد. Ӏамал а цхьаъ ю. وهو طواف سبعة أشواط. Иза طواف дар ду ворхӀ го боккхуш, حول البيت, КаӀбат гондахь. وأحد العملين ليس مقصودا لذاتها وهو طواف الوداع. То есть цхьаъ церах именно шех цхьа цель йолуш дац иза, иза طواف الوداع. بل المراد أن يكون آخر عهده بالبيت. طواف الوداع цунах лууш йолу цель хӀун ю, чтоб тӀаьххьара саго еш ерг и طواف хилар ду-кх. И طواف الزيارة цо дичи, طواف الوداع кхочуш хуьлу-кх. وهنا حصل هذا الأمر. Стаг иштта и дичи, хӀинца вай лакхахь ма-дийццара, и болх схьахуьлу. فمتى كان الطواف آخر العهد بالبيت. Нагахь санна طواف тӀаьххьара саго деш дерг далахь, ша Маккара араволуш, فهذا يقوم عن طواف الوداع. Иза Ӏадика йолу طوافах кхачам хуьлу цунна. وبقي شرط رابع ذكروه. Так, бух диснарг вай, боьалгӀа бехкам бу, Ӏелимнаха хьахийна болу. وهو, и хӀун бехкам бу? ألا تكون إحدى العبادتين مفعولة على جهة القضاء. Цхьа Ӏибадат ца хилар ду, хӀинца шина Ӏибадатах цхьаъ ца хилар ду, доькъуш деш, ولا على طريق التبعية للأخرى في الوقت. Иштта цхьа шина Ӏибадатах цхьа Ӏибадат ца хилар ду, цхьа кхечу Ӏибадатан тӀаьхьадазарна деш, я цуьнца доьзна долуш деш, хен чохь. Цхьана определённый хен чохь. То ши бахьана, ши хӀума ду кхузахь. Цхьаъ доькъуш деш хила дезаш дац, иштта шина Ӏибадатах цхьаъ кхечу Ӏибадатан тӀаьхьадаьлча, цунца связанный долуш хила дезаш дац. Ибн Раджаб шен КъаваӀид олуш долу жайни чу хьахийна иза. وقد أوضح الشيخ ابن عثيمين هذا المعنى في تعليقه على قواعد ابن رجب فقال. Ибн Ӏусайминас цунна маьӀна билгалдаьккхина, КъаваӀид ибн Раджаб аьлла долу жайнин ша йина йолчу таӀликъехь. فقال, Ибн Ӏусайминас баха: إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد كصلاة مثلا. Нагахь санна ши Ӏибадат цхьаьна кхеччи, цхьа вид йолуш долу, ламаз санна. ولم تكن إحداهما مفعولة على جهة القضاء ولا على طريقة التبعية للأخرى. Цхьаъ царах, то есть я доькъуш деш дац, я кхечунна тӀаьхьадазарна деш а дац. احترازا, то есть иштта деш дацахь, мегар ду иза. ХӀинца иштта и вай аларца احترازا ларваларна дуьхьа аьлла цо, على ما لو اجتمع صلاة عصر حاضرة وصلاة ظهر مقضية. Нагахь санна малхбуза ламаз, хӀинца хан тӀехӀоьттина йолуш йолу малхбуза ламаззий, доькъуш дан дезаш долу делкъа ламаззий, и шиъ цхьаьна диъча. ХӀинца шиъ, فالعبادتان من جنس واحد. И шиъ цхьа вид ю иза, то есть ламаз алар. Вид поклонения одна, то есть это молитва или намаз. لكن إحداهما مفعولة على جهة القضاء. Ну, делахь цхьаъ доькъуш деш ду царах делкъаниг. فإنها لا يكتفي بالواحدة عن الأخرى. Кхузахь кхачам хир бац цхьаъ дарца. Масалан, делкъа ламаз изза диъ ракаӀат ду, малхбузаниг изза диъ ракаӀат ду. ТӀаккха Ӏибадат бохуш долу и вид а цхьаъ ю кхеран, Ӏамал а цхьаъ ю кхеран. Диъ-диъ ракаӀат ду, рукуӀ, сужуд шадерг ду. ТӀаккха аса делкъаниг дийр ду, доькъуш а, иштта малхбуза а, иза чу а лаьцна, и цхьа ламаз дийр ду ас шинна тӀера аьлча кхочуш ца хуьлу. Иза хӀокху правила юкъа ца догӀу. Ши Ӏибадат цхьаъ дечи, и ши Ӏибадат цхьатерра хилчи, цхьаъ дича важа тӀера долу аьлла долуш ду. ХӀунда аьлчи цхьаъ доькъуш деш ду, важа хенахь деш ду. ТӀаккха хӀокху правила юкъара йолуш ю иза. ومن هنا نعلم خطأ من أفتى بأن الإنسان يجوز أن ينوي بقضاء رمضان القضاء والستة من الشوال جميعا. ХӀинца кхунах хаьа вайна гӀалат, фатва еллачун гӀалат, адаман мегаш ду мархий баттахь дисина долу марханаш кхаба а доькъуш ниятта а, шаввал баттахь деш кхобуш долу ялх марха а, уьш цхьаьний кхаба мега аьлла. И гӀалатта тӀаьхьа тӀекхии вай. فهذا لا يجزئ, иза кхочуш хир дац. لأن ستة أيام من شوال تابعة لرمضان. ХӀунда аьлча шаввалах долу ялх марха Рамадан мархан тӀаьхьа дозуш ду иза. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال. Ша мархий бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа ялх де шаввалах тӀаьхьа далийна верг, аьлла деана. وكذلك أيضا الموالاة على وجه التبعية للأخرى. То есть и хан ларъяр цхьа вукхунна тӀаьхьа долуш хилар иза ду. فإن كان على وجه التبعية للأخرى فإن هذا لا تجزئ إحداهما على الأخرى. Нагахь санна цхьа Ӏибадат вукхунна тӀаьхьа долуш делахь, цунах кхачам хир бац цхьаъ дарца. Цунна масал: لو أن أحدا قال, стага аьлча: أريد أصلي الظهر وأنويها عن الفريضة وعن الراتبة. Со делкъа ламаз дан лууш ву со, сайн делкъа ламаз ас ният дийр ду фарз а, цул тӀаьхьа догӀуш долу, масалан, суннат а аьлла. Цхьана ламазца. لا تصح, нийса дац, хӀунда, لأن الراتبة تبع, хӀунда аьлча ратиба суннат иза тӀаьхьа догӀуш ду цу делкъа ламазца, связанна ду иза. ТабаӀийя хилчи вай элира лакхахь: ولم تكن إحداهما مفعولة على جهة القضاء ولا على طريق التبعية للأخرى аьлла. Кхузахь تبعية للأخرى ду, цундела لا تصح, нийса хир дац, действительно дац. وكذلك من أراد أن يصلي الفجر فقال, иштта, масалан, Ӏуьйра ламаз дан лууш волчу стага аьлча: أنويها عن الفجر وعن الراتبة. Ас ният до Ӏуьйра ламаз фарз а тӀера даккха, цуьнца суннат тӀера даккха. Цхьа ламазца и шиъ аьлчи, لأنها تبع لها, иза цунна тӀаьхьа догӀуш долун дела. Иштта цо аьлчи, иза لا تصح, нийса хир дац. وإذا تبين هذا فثمة أمثلة لعدم التداخل بين العبادات. ХӀинца вай дийцинарг хьуна лакхахь билгалдаьлчи, масалш ду боху, хӀинца Ӏибадаташ цхьаьна догӀуш ца хиларна. لأجل اختلال شرط من الشروط. Бехкам юкъарбалар бахьана долуш. ومنها, хӀинца масалш ду: السنة قبل الظهر أربع ركعات. Делкъа ламаз далле хьалха диъ ракаӀат ду. فلو صلى إنسان ركعتين, стага, масалан, ши ракаӀат дича, ونوى بها الأربع, шина ракаӀатца цо диъ ракаӀат ният хилийтича, فلا يجزئه, кхочуш хир дац иза. Ахьа и диъ дичий бай. لأن كلا الركعتين مقصودة لذاتها. Или مقصودة لذاتها. ХӀунда аьлча хӀора ракаӀат царах иза деаннах шех цхьа Ӏалашо йолуш ду уьш, шиъ дан дезаш. مسافر صلى ركعتين بنية الظهر والعصر فلا يجزئه. Некъахочо, масалан, ши ракаӀат ди, делкъа а, малхбуза а цхьаьний дага а лаьцна, кхочуш хир дац. لأن كلا الصلاتين مقصودة لذاتها. Шиъ а مقصودة لذاتها ду. لو ذبح في عيد الأضحى, или لو ذبح في عيد الأضحى ذبيحة, или ذبح ала мегар ду. لو ذبح في عيد الأضحى ذبيحة ونوى بها الأضحية والعقيقة. Стага, масалан, дина гӀурбан дийнахь, гӀурба а дийца цо, цу гӀурбанца, гӀурба а, Ӏакъикъат шиъ а дан ният лецира цо. فالصواب أنها لا تجزئ إلا عن واحدة منها. Нийсох дерг цхьаъ бен кхочуш хир дац, я Ӏакъикъа, я гӀурба. Шиъ кхочуш хир дац. ХӀунда аьлча, لأن كلا منهما مقصودة или مقصودة لذاتها. ХӀунда аьлча хӀора а шина Ӏибадатах шен цхьацца Ӏалашо йолуш ду уьш шиъ. ГӀурбан шен цхьа Ӏалашо ю, Ӏакъикъатан шен цхьа бахьана долуш Ӏалашо ю. صلى ركعتين بنية الاستخارة وسنة الراتبة. Иштта стага ши ракаӀат ди. Истихара намаз, ратиба шиъ дага а лоцуш. فالأقرب أنها لا تجزي. Иза герга дерг иза кхочуш ца хуьлу. لأن كلا من العبادتين مقصودة لذاتها. ХӀунда аьлча шина Ӏибадатах хӀора а шех цхьа Ӏалашо йолуш, цхьа цель йолуш ду. ولهذا قال النبي في الاستخارة, цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, истихарат хьокъехь: فليركع ركعتين من غير الفريضة. Ши ракаӀат ламаз дойла цо фарз доцуш аьлла билгалдаьккхина. فهذا دليل على أنها مقصودة مستقلة لذاتها. Цо гойту вайна и Ӏибадат ша шех цхьа Ӏалашо йолуш отдельно Ӏибадат и хилар. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.